Oetera ase amabe ndoche abanto nabange iga ati nkorera ngoigo onye kondoche gaki noetera ase amabe. Mbuya bono Nyasae, Nyasae oito nomuya, tiga tomoakere mbuya mono ritang'ani ekiagera twancheretwe tore moyo ntwe baria tore moyo. Lakini tomanye ng'a ntori abaya kobua baria bararire, nare neganka. Kero kende nabo oranyore natagete onyore kabaga gake naye onchorerie. Inche ritang'ani igo ngoteba engora sana. Gocha ase mocheche nero ekero twachaga aiga, nkorokwa MC Dodos, gose Du omonyakerogo, ngokora na Kisii FM, morobori omambia okorokwa Momincha Orimi, tang'ana Moseraibu. Tware gokora na Mami oro lakini akarwa akagenda ase omorobori okorokwa Egeticha. Inche bono mambia togokora na Ronald Mayaka Brigadier. Mbarenge bagotegerera Kisii FM tiango ndaro aba aiga. Mbuya mono sana. Omong'ina aye morari ki omaete Kisii FM? Eh, lakini aba omaete abanto mbare bakorabwati igo ng'a baria batebire naintwe togotebe. Lakini Kisii FM nere enka y'omogusii, neyemo ere enchiri ibere, noyo ere Gusii aa. Omonyene nomogusii. Naintwe tari bosongo togokwana nekegusii. Nonya namagazeti mambia ekero tokorachambwa, mbarenge bagotegerera amagazeti aya? Mbuya mono sana. Ntori got nto togoonchora korwa egesongo twareta ekegusii, nario abang'ina barabwo buna ense egendererete. Eh, ase eng'encho chinsa chiare ribaga ri'omodirector o Kisii FM Bernard Otema, omoteneneri bw'ebipindi okorokwa MC Masai, eh, naboigo oyotenerete amang'ana amayia koeneki ng'a nkoenda are mbe oboronge okorokwa Ronald Mayaka Brigadier, Ee, nabarari bande kwa jumla tiga ndete eng'ora yabo kwa niaba yabo, ekiagera mbare konyara koba iga aiga ase engencho y'ebitango bitare konyara goeteka, lakini twaikire aiga ase engencho y'okowakilisha. Ee, twatebire eng'ora enene, na Nyasae tiga aremie enka eye. Rigereria egetabu gia Isaya emerongo ene na eyemo ekebungo gia ikomi, Okoremia nkoro okonene sana. Eki nakio ekebungo gioka toratigere efamiri eye. Bono ase engencho y'ebiro, oyo nare gokwana oyo? Oria? Amashabiki naracha? Amashabiki aria mwaika aiga tinsuka gocha aiga ase engencho ya mocheche. Okorora mbacheti aiga bange mbakwana, eh, tinatebire bakwane baki? Ise nateba batenene iga erinde barorekane. Oyo nimomaete nyabuti mwamba akorokwa, omong'ina oye akorokwa Agnesi korwa Tombari, nimomanyete. Noyo oyo akorokwa Ensagara, ee, nomwalimu are, aanchete gokwana abanto ng'a salamu alaikum. Eh, gose batebe amarieta oka? Kwateba amarieta oka komoranche. Inche nyabuti mwamba na Agnesi akorwa Tombari buna omorari atebire. Salamu alaikum. Oyo nomwalimu Ensagara na Madam Decra, ero naeta Madam Decra noo twatiga esukuru igo mbaro batenenete ngocha are gocha nonya naria. Mwalimu Ensagara korwa nkoro mwake. Oyo nere omwana sitengwe nemakang'a yaye korwa kemera nyaera, ngotebia Ken Masira ng'a mocheche ng'a pole. Oyo nere omwana embanda y'omongo korwa amaranga. Thank you so much mbuya mono ase eng'encho yogoika aiga yakwana emakana yaye wah mang'ana amakong'u sana ntokoreti abwo ase eng'encho y'obuya oyo taoyo arabese gosaria.